Қалшар Балма, 2021 жылғы Алматы шаһарында өткен жолдар арасында Азия чемпионатында қола бағындырды. Жаңа жылдағы 2022 жылғы 23 жасқа Азия чемпионатында Бішкек шаһарында өткен күміш бағындырды. Абдуллаев Нұрмұхамбет. Машықтырушы Қырғыз Республикасының еңбек сіңірген машықтырушы Ташполоулу Нұрчигит. Бүркіт Көчен балдар Қырғыз Республикасының спортшы 2022 жылғы Бахрейн шаһарында жасқа Thank you.
Это он, если ты не слышишь.